Aritwa kathumba baria bathomagira rungu rwa mwaburi jwa Igembe Central Education Trust Fund bati nindi bakunirite thina metho nyuma ya guta nindi utethio buu ara bakoneka baumba kuremwa kinya ni wita cukuru. Bo ni nyuma ya mubunge Yakubu Ikiringo kubandikira na kubera atiumba wita na mbere na kubarira bisi ringi ngaukano na burabuthakia au mbere. Itukinyite level e ku drop out of school fee, out of school because of lack of fees. Kinya nyuma ya kwithirwa bajuchitue ni Igembe Central Trust Fund nikenda bathomithua nontu bwa kwithirwa baumite micii itakwibumbira, indi ugwati burumirite nkuruki ya ana 100 baria bathomithagua ni mutaratara uju, nontu bwa kwithirwa kuuma Igembe Central mubunge uria arari kutwe Kubai Ikiringo akumagaruka gitini, batigitwe kinya batakurirwa abisi. Twithire twi group ya aritwa over 125 baria batiriri fee for that time, kuma Mheshimiwa Kiringo areta, tuta afford kuria fee cukuru cietu, na nithirite i challenge inene sana. Bearing in mind we come from vulnerable families, family iti uciumba, na ana bau twinthe itwithirite twikilukira the same problem, baria bai campus, baria bai college, baria bai secondary school. Na thina iria twinio ira nene buru ne fees. Imekuwa vigumu sana kuwa retained in school. Some of us iba dropete out of school already. Baria bai campus wame defer their semesters kenda baita ku source for fees, of which itithirite i easy, na some of them they have already given up. Itwacia school fees, na itukwana riti rimwe twiyirite fee, na inya twea aciari batikwona fee iu. Tweta, twerwa tukaromberwa rutha, gwatwika mheshimiwa wetu Dan Kili, uria unkumire thaa ii MP, aromba atiumba u promise kuturira fee iu. Menya inya we atikumenya ketha akona mbeca iu, na mbeca cia CDF bado itareleaswa. Batu semester ithatu itwatesegete muno, particularly ya uni, example ekwa ya uni, ndari ya kirio kia mwisho mwaka, kirenda nthiria school fees, na ndikibwithi na ntikimenya kubwithia kirio kiu ntithiritie school fees. Kuringana na ambeo mbithi baba, wamwe na aciari ba aana baba bariuga ati mubongo uju gwa Igembe Central Trust Fund utari gwa gisiasa, na kwogu kubatiri kwithirwa kinya mubunge urari ku thaino akiumiria akabatetheria, wamwe nogu bakiromba kinya Kubai nginya we nathi na mbere na ucheria antu baa batethanagiria nabo, nikenda bathi na mbere na gutetheria mbeo mbithi baba, kiroto kiao gitigakue. Baa twarungamiritwe i Trust Fund ya Igembe Central, Mister Kiringo, our former MP, iwe uturungamirite, iwe wari our patron at that time. Na tutari ba Kiringo, but twarungamiritwe i Trust Fund, MP uria ukeeja nowe ukendelea utu lead, nowe ukendelea uturira school fees. So ituku urge Mister Dan Kili, our new MP, aumbe ututetheria. Ii, Mheshimiwa Kiringo, enderetheasia murandi uyu wa Igembe Central Education Trust Fund, ka i patron. Abwithitie gikundi kiu, ekubwithia tu ana agethwa i patron wenthe ukureeja, ai mutongeria wa Igembe Central, akayukia murandi uyu akendelea nacio. Batwi tika twari na twari politically aligned to anyone. Iwe consider our case, turi ana vulnerable. Baukite bari ana baba baumii bai na 300 witia. Kou nkuromba riri romba, bonthe batwitike, kinya ba Igembe South na inya Igembe North, bonthe batwijike, batugwate mbaru. Kuma Kangete, Igembe Central, Peter Nicholas Chabari.